pwdin a nadoligaeth? Ie, ni'n dechrau gyda'r y log den, y log siocled. Gyda twist bach wahanol. Wi'n mynd i wneud y sponge i ddechrau. Fel arfer gyda chocolate log, fydde ti'n neud fel sbwng heb fenyn. Mae'n mynd golwg fatler sponge, felly, a bydde ti'n neud e mewn tin Swiss roll. Fi'n neud e mewn tin arbennig. Wedi dechrau'r broses gyda 175 gram o fenyn wedi feddalu ac 150 gram o siwgr man wedi hifennu hwnna tan maen nhw'n ysgafn. Wedyn ni wedi ychwanegu 3 wy wedi giro. Fi'n credu bod ni'n mwy na lain iawn fel yna. A wedyn ni'n mynd i ychwanegu'r cynhwysion sych, sef y blawd, 150 gram o flawd hunan godi. Mae rai fi wedi, mae hwn yn un hoff pwdinau. Ydy o? Ie, a fi fyd, ond dwi'n poeni chydig am y twist. Ni gyd yn gwybod Alun yn y bach o ffestid a'i fwyd. Gewn ni weld. A wedyn ni 25 gram o coco, achos ni'n mynd i wneud cacen siocled. Felly, just receipt fel sponge fel arfer. Tyma, dim byd yn wahanol. Newn ni roi hwnna nôl i gymysgu. Wps. A wedyn ni, mae'r twist yn dod. Sef, ni'n mynd i ddefnyddio'r gwirod hyn, Merlin. Gweld gwirod a hufen yw e, whisky a hufen. Right. Ac ni'n mynd i ychwanegu rhyw 50 ml o hwnna. Os ydy dim lot? Na, dim lot. Ond mae'n ddigon, wel, gen i weld siw ma fe. Os yw bach yn sych, fi'n rhoi mwy. Gen i weld siwd bydd y gymysgedd. Dyma, sy'n rhaid chi roi hwn, llwch chi roi jyst roi llath. Ond gallech chi brynu, falle, os da gallech chi fforddio prynu botel o Merlin, gallech chi brynu botel, maen nhw'n gwerthu hufen gwirod mewn siope, pob ar farchnad mewn gwirionedd. A chi gallu prynu poteli bach? Bach, ie. Dim gwastraff wedyn wrth gwrs. Nagos, yn hollol. So, gen i weld os yw hwnna wedi... A fel da ni sôn bob tro, Nerys, os nad ys un o'r peiriannau yma gennych chi, di o ddim ots, na ri? Na. Mae bosib jyst i ddefnyddio... Just ddefnyddio bôn braich. Ie. Llwy bren a bôn braich. Na gyd ti eisiau. Ie, na ni. So, ryseit gwbl syml. Fi'n mynd i gymysgu fe, dwi'n ddim cweit wedi cymysgu gyfan gwbl. Fi'n mynd i gymysgu fe gyd. Mae'n neud yn siŵr bod y blawd a'r coco y fwy na dim wedi gymysgu fel bod dim darnau gwyn a darnau y siocled yn tu ni weithiau, byddwn ni'n neud boncyff den, siocled, gyda gwahanol liwau o sponge yn y fe. A byddwn ni'n neud wedi ni fath o y patrwn marmor gyda'r gwahanol liwau. Right, o'n i'n sôn am y tin. Fi wedi prynu tin newydd lenni. A fel chi'n gweud, mae fel hanner lleiad, hanner cylch, neu beth bynnag. Ond mae yna nam ar y tin hyn, a dyna pam mae da fi lastig band a weiren yn dal y ddau ben at ei gilydd. Fysio chi ofyn Sion Corn am ei newydd, Nerys? Fi newydd brynu hwn. Ond achos mae'r bob pen yn dod bant, felly mae'n rwydd i gael mas o'r tin. Ond os oes da chi gymysgedd eitha glib, achos nes i drial gyda cacen, gyda chymysgedd bach mwy glib, ac oedd e'n gyllwn o dan y tin. Dod mas fan hyn. Felly, ni di dyfeisio hwn. Mae'r weiren, achos mi fydd elastig, bydd y band yn toddi, fi'n meddwl, yn gwneud y ffwrn. A mae hwn yn mynd mewn i'r ffwrn 170 fan. A 9.5. 35 i 45 munud. Fi jyst moyn sôn yn gloi am tin sydd gyda ni, mae'n hen dyn teuluol. Dyma'r tin greiddiol. A fel hyn mae'n gweithio, os lai agor e. Mae'n fel dau... Wps, na fe. Waw. Mae'n mor hen ag adda. Pa mor hen ydi hwnna, ta? Faint o flynedd? Byddwn ni'n gweud o leia 50-60 mlynedd, ie. A mae hwnna'n hyfryd. A mae'n gret, fi wedi gwrdd y teulu, ie. A mae hwn yn gweithio, iawn. Dim fel yr un newydd. Dim fel yr un arall. Dim fel yr llall. Be bynnag. Dyma yr un wedi wneud ynghynt, wrth gwrs. Wedi torri fyny hanner. A wedyn ni wedi rhoi bach o butter icing yn y fe. Nawr, wi wedi wneud y butter icing yn hefyd gyda'r Merlin. Felly, dyma'r, mi eisiau sugar icing,
150 gram o fenyn, heb halen, 175 gram o siwgr eisyn. Wedyn ni, 1 llwy de o rhin vanilla. Ac wedyn, lan i chi faint o merlin chi moyn roi. Llwch chi roi rhyw 50, wel, unrhyw beth rhwng 25 a 50 millilitr. Mae'n dibynnu pa mor gryf i chi moyn yr hufen i fod. Felly, a mae hwn nawr, mae hwn yn rhywbeth llwch chi baratoi o flaen llaw, achos mae'n cadw yn yr oergell. A gweud y gwir, gallech chi wneud y log cyfan a'i gadw, a'i roi fe, a'i rewi fe, fel hyn. O, hwnna'n handi i bod. Chi fod yn bach yn drefnus o flaen llaw, wedi gyda amser tan nadolig, yn oes? Ond beth sy'n fanteisiol y beth i hwn, yn hytrach na'r log cyffredin, bwysd yn wel, fel maen nhw'n wneud hwnna yn Ffrainc a Swistir, a maen nhw'n llanw fe gyda chnau castan. Dyw hwnna ddim yn mynd i bara, achos dim braster yna fe. Dim ond menyn, dim menyn, siwgr blawd a wyau. Gawn ni flas bach fan hyn, mae'n dyn ni fan hyn. Jyst mynd i orffen nhw'n y gloi, a wedyn ni'n mynd i just roi bach o powdr coco. O, fe dy brasu'r merlin. Mae fe dda? O, Nerys. Ti'n lico'n mewn? Dwalim. So, just bach o coco drosto fe, a wedyn llwch chi addurno gyda celyn. Mae fi wedi gwneud celyn mas o eisyn gwyrdd fan hyn. A wneud ceirios bach wedyn ni gyda'r eisyn coch. Hyfryd. A dyna ni. Blasu fel nadolig. 10 allan o 10.